My people, ewo, eh, e don happen o. Kasala don burst for this one. Matter, eh, my people, my people, chai. Anybody wey dey take Yul Edochie serious right now, e dey waste im time. E get why. Yul Edochie mind, e dey for our Queen May side o. Hey, hey. My people, my people, Yul Edochie body, soul and spirit, e dey for our beautiful royal Queen May side o. Hey, anybody wey see Yul think say Yul Edochie, e go get am? I don't think so. Yul Edochie don go cry. Make una hear matter. The one wey Yul Edochie do for Obi Cubana side as May Edochie. Ah! This one, e really shock Obi Cubana himself. Yul Edochie go call Obi Cubana o. My people, una dey listen at all? Are you guys getting it? Yul e call Obi Cubana, him tell am say, please, him go wan see am. Obi Cubana tell am say he no get time. Say he dey very busy. And anything wey Yul wan talk, make Yul direct himself to his PA. Yul Edochie say no, he no go fit see Obi Cubana PA. Say na him wey wan see physically. Yul went ahead and come talk say he don't know that Obi Cubana doesn't want to see him these days. But please make Obi Cubana give him few minutes of his time. Say e get special thing and very important for am. If not, he no go even disturb Obi Cubana. Obi Cubana come tell am say, no be only me no dey find am comfortable, but even my family members, they no like the whole matter wey you put yourself into. So we have decided to have you at an arm's length. He say no. Make Obi Cubana remember say they don come from a long way. No be today wey they know each other. Say please make Obi Cubana give am a chance for him to let him show Obi Cubana wetin wey him get for am. I dey hear. Obi Cubana come tell am say, okay, under one condition, I will allow you. Hint me wetin be the matter. If it is important for me to have you, I will have you. If not, I will just shun it and we can talk on phone. He say, please. Say na about him wife, May Edochie. Obi Cubana say, ah, ah, your wife, May Edochie, wetin happen again? He say, no, no be something wey he wan talk like that. Please, make Obi Cubana help am out. He wan see am physically. Obi Cubana tell am say, wetin be that one wey May? He say, no, when we see, everything will be sorted out. My people, my people o, kasala don burst, be say e don burst. Tori wowo, area no clear o. The matter e scatter. Na so Obi Cubana, with his church mind, he say, fine, Yul Edochie, I don give you appointment. You can come around. But I'm very much sure say the thing dey important o. If not, I go send my security guards. I will send my bodyguards. You know how I do it. I no dey look you for face again because I don give you so much compassion, which you don't merit, you don't deserve. Yul come dey thank am say, thank you for having me. Thank you for having me. You go see say this one wey I dey come, you yourself, you will know that it was not for wasted. My people, matter strong o. Yul Edochie dey put him eggs in all basket when it comes to Queen May side. Yul Edochie, he no wan accept never, say giving up. No, it is not in his dictionary. Una go see wetin will happen. Yul Edochie, hey. Yul Edochie don mean am say no matter how many women wey dey around am, his number first, his number one wife na Queen May. And for him mind, Queen May is still his wife. And nothing go make them separate, make them depart from each other. I can tell you, my people o, this is what Yul Edochie mind dey tell am now. Say nothing will make him and Queen May to depart or separate or divorce. No matter anything, for Yul Edochie mind, they will still come back together. Na so we dey know self-centered human beings. So they only think about themselves, only themselves and nothing else but them. After much more, na so Yul Edochie carry body dey rush. E go find Obi Cubana, meet am. Obi Cubana come tell am say, fine, we no go meet for my house, because if you come my house, even my wife, Even my wife no go dey happy at this point in time. Nobody dey. He say no problem. Na Obi Cubana wey he wan see. So dem come meet for one restaurant hotel like that. Yul Edochie was happy. Lo and behold, my people, Yul Edochie got there. Obi Cubana came with his bodyguard, his security men, people wey dey come around with am. Obi Cubana never works alone. They greeted all of them because they knew who Yul Edochie was as well. So Yul come beg Obi Cubana say if dem fit talk small for private. He say, "Okay, no problem. As I don reach here, I will give you the full attention you need." Dem come go small for private. But then Obi Cubana come say no. If there's anything wey you wan talk when it concerns your wife, e better make other people dem ma dem hear, so that anything wey you talk, we go know say na you talk am. Because these days, I no like how you dey behave. My people, my people o. After much more, na Yul come dey thank Obi Cubana o. Finish thank am finish, other people were there listening. Yul come tell Obi Cubana say na him wife May Edochie o. Say he no know when May Edochie go stop all this. He no know when May Edochie go cool her head. Say if e never dey too much for her, how long now? Say Queen May don tell am say he no want again, but he no believe say Queen May no want again. Make una dey hear o. Say wetin wey he dey believe na say na people wey dey around Queen May dey give am that ginger. But the reason why he dey beg Obi Cubana, make Obi Cubana intercede, na something special wey he keep for our Queen May side. Hey, my people. Obi Cubana say something special. He say yes. Say he has been thinking all this while how he fit do make him and his wife dem come back together. Say no man on earth never do mistake, but that one, everybody knows it. Wetin be his aim right now na how to see him and Queen May coming back together as one. Say it is what will make him know say he don do the most for life. So he know say Obi Cubana can be of great help here because Queen May listens to people like Obi Cubana so, so much. So anything wey he ask, if Obi Cubana open mouth talk to Queen May well, he is sure and certainly that Queen May will take a different route entirely. Say all wetin wey Queen May has been doing, it was due to the direction of her environment. That is, hey God, Queen May friends, people wey dey come to Queen May, dey give am one or two advice. Na him Queen May come dey act like that. But if Obi Cubana should talk to Queen May, he knows that things will change. Obi Cubana come ask am say, "Okay, fine. Na wetin be that thing?" He say no. He has been talking to a friend and a friend wants to help him out. So the matter be say, as Queen May this month na her birth month, he wan give Queen May the best surprise ever. At this point in time, he no wan know. Wetin wey he wan know just na say make him and him wife May Edochie dem dey back again. Say nobody, nobody fit put him hand for up say he no get any problem for his family. So he believes that him, Queen May and him, they can come back again. And this is the month, this is his time, this is his opportunity to make Queen May mind soften, make Queen May want to come back to him. Na Obi Cubana say, "Ah, na good idea, but anyway, how you wan take execute your idea and wetin be that one?" Obi Cubana was asking Yul. Na so Yul come tell am o, say he don meet a good friend that has promised him visa to UK, and from UK they will go to Australia. Hey, my people, una dey hear? Say that his friend, he get beautiful contact and connection, and the friend also has a very big business in Dubai. Say his friend tell am say make dem come Dubai, but he no wan carry Queen May go Dubai. He wan carry Queen May go UK, and then they go go Australia. From Australia, then anything again, they can just look at it, two of them. Say he want in a place where him and his wife go dey settle coolly, calmly, without anybody telling Queen May what to do, how to respond to him, without anybody trying to tell Queen May how to act. Make Queen May dey calm. Say it is the best way so far to come back and beg Queen May for forgiveness. Say after dem go don travel around the world finish, he know say Queen May go see life in a different perspective. Say na because of Queen May don allow so many people to give her advice, unsolicited one for that matter. That is why things never fit repair. But he has gotten the solution through that his friend that has promised him that visa no go be a problem. So Obi Cubana come tell am say, ah, So if all these things don happen, wetin be the reason why you call me?" He say no. Say he need Obi Cubana finance. Hey! Say he has some money and he don know say he fit sell one of him papa land. My people dey hear? Una dey hear? Say he can sell one of Papa Pete Edochie land. He don eye one wey he fit sell, gather some money. But he will like Obi Cubana to help him as a backup so that he no go dey stranded financially, because this is going to be a special journey that will determine if him and Queen May go come back. He no go like make Queen May celebrate her birthday this month in Nigeria. Make dem go outside, go celebrate am. After all, their pikin dem don big. No need for them to be catering here and there. He knows that Queen May will buy the idea, but his challenge now na finance. He want in a situation whereby he go fit buy Queen May everything wey Queen May go point at. Any shop wey dem go for Europe, anything wey Queen May want, he go fit buy Queen May that thing. For the fact say he know say he no carry plenty money, he no get plenty. That is why he dey beg Obi Cubana say if Obi Cubana can be an assistance, assist him in that area. No be make Obi Cubana give am the money now, but at least make Obi Cubana give am the assurance that if they travel out, if he is stranded, he can call Obi Cubana and he will get a positive response based on finance. My people, una dey hear this matter like this, una no dey hear. Yul Edochie don tell Obi Cubana im mind o. Say wetin wey im want na make him take Queen May go UK and Australia, and they can go to other countries, but that is the two places because of his friend that can connect him with good visa. And not be only that, he knows that Queen May, na her environment dey make her dey look like a hard woman. That Queen May is not a hard woman. She has never been a hard woman. Chai, my people. Yul Edochie was saying all this with begging, begging, begging. Say he need finance, he need finance. My people, Yul Edochie dey beg Obi Cubana. Na so Obi Cubana come look and look and look and look and look, and he stood up. He say, all this talk wey you dey talk, e good for ear. But don't you think it is too late? One. And then again, wetin dey give me the assurance say you no wan use part of the money go lavish on that other woman? Yul say no. Na something wey he don plan since. Na money, na him dey challenge am. Even last year, he wanted to do it, but money challenge am, and everywhere was too hot. So this year, things dey calm small small. Queen May, she's doing well in her business and much more. He believes that Queen May, once he honor Queen May the invitation, Queen May will accept the invitation. Hey, hey, my people, say Queen May will accept going and touring Europe with him. But him, he's supposed to be okay financially because he no wan make Queen May lack anything. Obi Cubana come look and look and look and tell am say, Yul Edochie, had it been you tell me this, those years pass by, I no for even think twice. I for open a blank check for you, make you tell me how much you want. But at this point in time, you are not someone anyone can trust. You don show us in the past say you no be person wey person fit trust. And how do you know that Queen May go accept you? At this point in time, I don't think May Edochie, she even needs your company to celebrate her birthday. So if you dey wan celebrate her birthday, you supposed to first of all look for forgiveness. He say yes, that is why he wan go Europe. He wan go with her to ask for a special forgiveness. Say no matter wetin wey don pass, they can still amend the situation and come back again. My people, my people, Yul Edochie dey dream o. He come dey tell Obi Cubana how he love him wife, how he no dey find himself nor see himself being without Queen May. Say no matter anything wey dey do for the media, na just to keep body and soul busy. Say the right thing, the normal thing na say Queen May dey give am sleepless night. And he believes that this is his opportunity because last year he could not do it because of so many things. And then Queen May no be wan even know anything. But now he is seeing Queen May from afar and he is seeing a well-relaxed woman. So he wan beg Queen May. He wan make Queen May listen to am. My people, my people. Na so Yul Edochie o, he come dey beg some people wey dem follow Obi Cubana come say they should understand him. Say wetin wey he want na make him wife come back to am. My people, my people. Matter scatter o, matter scatter. Obi Cubana come shun Yul Edochie. Hey! Obi Cubana shun Yul. He tell am say, Yul, you no be the Yul of before again, you don change. All this you have been saying, I don listen. But you know what? You did not do things well. So if you wan carry your wife, you must look for a way without putting anybody in between. Me in particular, I no go subscribe for something like this. You no go play with Queen May emotions. Now she is back and strong. You no go come talk say you wan carry am go. No place for the world wey May Edochie never travel. Nothing trips her because she don see everything and more. Go and settle your differences. Give this woman a signed divorce. Allow this woman to breathe. Hey, my people, I like the way Obi Cubana tell am for face o. Make a signed divorce and allow Queen May to breathe. Obi Cubana told him that he has done so much damage. Yes. Say the one wey you don do your pikin dem, your wife nko, all those things. You think say na to travel na be the problem for Queen May right now? Travel can never be her problem. Give her a signed paper divorce and you go make her birthday the special one on earth. Hey, my people, I like Obi Cubana. Obi Cubana talk the truth o. He nail am, he nailed it. He really nailed it. Yul Edochie, he no talk again. He come feel bad. He come dey beg people wey dem dey with Obi Cubana, say make dem talk to Obi Cubana. Nobody even looked at him. Dem come tell Yul Edochie say their time is up. They are going out. Say he just wan hear wetin wey Yul go talk. That is why he came. But he don see say Yul, he is still not reasoning that what Queen May needs now is that signed paper called divorce from Yul Edochie. Say Yul, if he really want good for him wife and him pikin dem, make him give Queen May a normal legal divorce. Because Queen May, the space where she dey now, she is in a different angle, a different place entirely. And she no dey even put Yul into any of her plans. My people, my people, Yul Edochie dey cry say Queen May na him only wife, na the only woman wey he love. Say he no go fit see himself. Obi Cubana just carry key comot one time. Driver just dey on the car one time, dem dey go out. Yul, he come dey there dey cry. He come dey there dey cry, dey think. He say make Obi Cubana please think am. Say no be bad thing for man to want to reconcile with him wife in a beautiful way. No be bad thing, Yul, no be bad thing. But your own too much. Your own e too much. Even Obi Cubana tell you. My people, I don't know about you people o. I don't know about you, but I like what Obi Cubana told him. Everything I like. If you want anything, you want to dash Queen May something, dash her a very beautiful signed document, which is called the divorce paper. That is when you will know say you don dash your wife, May Edochie, something good. But then, no ask, no beg for money, because we don't know if true true Yul Edochie sef wan use that money for wetin wey he dey beg Obi Cubana. Who knows if he no wan use am for her garden and wine baby? Na my own thought be that o. My people, make una drop una own as well down in the comment section. Me, I go draw my curtain, I go rest my case. Yul dey beg Obi Cubana say make him think about am. Say no go be bad thing, make him reconcile with him wife in Europe. My people, make I leave am for now. For now, I go draw my curtain here and rest my case o. Yul Edochie dey run kitikiti, dey run katakata, crying over spilled milk. My people, e don spill and be say e don spill and nothing wey e go do again. Make him do the needful. This is what Obi Cubana told him, and it is true. Thank you, my people, for watching. Kindly like, share, subscribe. I'll be back in a jiffy. In case you're asking who is speaking, na Hot Kongosa gist be this. Please pray for Queen May and him pikin dem as you do so. May God in heaven bless you all. Thank you, my people. Drop your comments as well.